Uff. Dorong thalaha chini area ni lama le. O lama rokno nugwi uff khabaimani. Aswk lama chikon hinpha si bwswk bo pitch rwjak khaiwi rojak, bwswk kaham khaiwi swnajak. Omo hai rok khe chini area ni lama rokno bo naiwani muchungmani. Bo se chini area ni lama le omo hai se kwkak kiki kuthuk rok mankhe uff. Omo hai rok khe le tei nukna liya de tang. Omo hai khe chini area ni lama no chwng mankha hwnkhe bwswk bo kaham wngnai. Bwswk bo chwng laisulaiani, travel khaiyani, borok bai borok communicate khailaimani, business khailaimani, mui kwthwng ba mai kwthwng jephano twi thanglaimani rok bwswk bo kaham wngnai, chini oro time bo bwswk save wngwi thangnai. Omo hai rok khe bophoro nuksinai. Bo se omo hai si tabok. Omo hai khe tongani muchukliya, naini muchukliya, hai phano yok ya ba, tongwi ma tongo, nijini yapha o kwrwi ba. Phiya pal wngkhe le jotono possible wngwi thango, hani bagno chwng tini hai o kaisa unity wnglaimani nangwi tongo, wngwi bo tongo. Bwskang salo chwng je route kaham khe nani muchugo, bo hai khe de chwng tobo laimanai chini area o bo, chini jaga o bo. Hani bagno chwng unity tabok pal wngkhe no sal. Hambai, aswkno hwnkhe tei nini yang le road condition rok bahai bo nwng comment khaiwi ba picture rok phano chwng bai share khe khe belai no chana. Love you all.